Tere õhtust, tere päevast, tere hommikust, kust iganes ja millal iganes sa praegu Change Tape'i vaataks. Mina olen Maa Kuu nagu alati ja mul on hea meel täna enda kõrval tutvustada teile sellist punti nagu Kelder Records. Jou, jou. Nii on. No, tšau. Ja tänases saates ma teen nii, et ma lasen poistel rohkem endast ise rääkida. Seega teeme sellise vooru, et igaüks tutvustab siis ennast ise. Kõigepealt siis nimi või nickname või mis iganes, kuidas siin kutsutakse. Ja siis võibolla, et mis seos sul Kelder Recordsiga on, et mis on sinu roll selles tegemises. Et alustamegi äkki siis seal poolt kohe järjest. No tšau. Kõigepealt siis eks nimi, Eldur Maripuu. Kodaniku nimega siis. Et, HM, passi järgi. Jah, passi järgi Keldur Maripuu. Ma ei tea, te võite mind äkki tunda, ma arvan, keldripoisid, keldrikuulajad kindlasti tunevad mind ära kui Amfi. Mõningad teist võibolla tunevad mind ära siukse pseudonüümiga nagu AK Handstown. See tegi pigem sellist retromussi, retro revivalit, new retro wave sinna kanti. Ja siis ka minu passi järgi, ehk siis minu nime järgi, Keldur Maripuu, et ma olen ka teinud filmimuusikat. Enda siis isikliku nimega. Paraleelselt olen nüüdsest aktiivne ettevõtja. Sa unustasid ühe aliasu. Kes mul veel on? 1993. No aga selle, see on jälle sõike pigem... ma ütleks nii, et 1993, jah, te tunnete mind võibolla selle nime all, aga ma arvan, et 1993 pigem jääb kuskile varju peitu ära, sellepärast, et kui Eldur hakkab hiphopi või rap instrumentaale tegema, siis ta teeb seda enda isikliku nimega. Okay, nii, tuleb väike rebranding. Jah, ma arvan küll, et milleks nende taha minna, et pole mõtet. Et ongi, ma arvan, et tulevik on selline, et on Eldur Maripuu ja on Amfi. Väga, väga cool. Väga sõike kompaktne ülevaade. Jah, ei, ma selles mõttes, ma tulen kohe, sa küsisid mu käest ka, et mis roll mul Kelder Records siis on. Tead, ma ei julge võtta sõna selle koha pealt, mis roll mul on, et võibolla ma panen enda poisid tanki hetkel, aga pigem... Okei, ma võin siiski lisada, et ikkagi... Teised ütlevad, mis sinu roll on. Jaa, Eldur on siiski nagu frontman. Et iga saade selles mõttes on ta nagu peatüüp, kes algusest lõpuni ikkagi nagu ohjad enda käes hoiab, et ette valmistused ja värgid, et ütleme, mina ja Hans ka selles mõttes, et igal juhul nagu aitame... samal ajal nagu ja väga palju panustame, aga ikkagi, noh, ütleme, võib nii öelda, et väga palju nagu tuleb Elduri poolt, et... Aitäh, no ja ma hindan seda. Ma ei tea, mis... Et podcasti projekti juht, ütleme niimoodi, kõige lihtsam statement. Oh, see on nii armas kuulda. Ühesõnaga, tere kuulajad, ma olen Eldur Maripuu ja ma olen Kelder podcasti love juht. Täpselt. Väga, väga lahe. See on üli lahe jälle tuua paralleele meie enda Change'i Recordsiga ka, et meil on ka kuidagi nagu sellised rollid välja kujunud, et ma nimetan sama Eugenit, kellega te enne tutvusite, mina nimetan siis teda samamoodi loovjuhiks. Et cool, siuke mõnus ära tundmine. Aga mul on kindlasti hästi palju küsimusi, aga nendel me jõuame hiljem ja läheks siis edasi kohe, et siin homi võttis kohe juba okay. Üle ja hakkas siin tutvustama, aga teeme siis tutvust ka sinuga. Jaa, minu nimi on siis Mait Levandi ja Aliast, selles mõttes praeguses ajas mul niimoodi ei ole, et samas ega mind kuskilt nagu ka ei leia, ma mõtlen selles mõttes musi koha pealt. Et ütleme, muusikat ma olen isenesest nagu just elektroonilist ja nii-öelda, kus ma leidsin Davi ja ehk siis FL Studio, olen juba 2005 aastast nagu nii-öelda kompima hakkanud, et kuni praegus ajani, et on ka väga suured sellised langused ja tõusud seoses sellises eraeluga, kus on nagu asjad nagu ära langenud ja kus nagu sellist suuremat aktiivsust nagu vahepeal ei olegi olnud teatud asjad tõttu, aga ütleme just nüüd viimased aastad, kus olen nagu leidnud ikkagi nagu selle muusika enda jaoks uuesti üles ja kus ma olen siis sukeldunud sinna rohkem
ja kogu siis Kelder Recordsi asutamine koos kaasautorit Heldur ja Ants seal hulgas, et see on, ma arvan, et üks viimase aja selliseid nagu kõvemaid ja suuremaid ettevõtmisi, millega oleme nagu siiamaani aktiivselt tegutsenud ja selles mõttes... Ja ma siin aitaks selle koha pealt, mis mulle pakub nagu... Pull on see, et me kipume üksteist niimoodi toetama ja meil ei meeldi üksteisele nagu kõigile siin, nagu keldripoistele, kaas arvatud meie homie Fredi, kes on kaadritagustes, et meil ei meeldi endale tiitleid panna. Et selles mõttes, et mul on jälle lihtne Maitu kirjeldada. Et ma ütleks, et Maidu roll keldris on olnud väga suur selle koha pealt, et ta on olnud meie nagu technician või tehnik, selles mõttes, et kui on mingisugused probleeme, troubleshoot. Seda oli täna näha ka. Siis ta on olemas, ta aitas, kui me olime Hansuga Keskpõhja-Soomes hasseldamas, siis tema aitas stuudiot üles ehitada, tegi erinevaid vajalikke asju, mis meil seal tolle ajal oli vaja teha, paneelipaigaldused, kaabeldused ja nii edasi. Ja tegelikult Mait valetab, kui ta ütleb seda, et teda ei ole kuskilt hetkel kätte saada. Nimelt tegelikult Mait produtseeris meie Kelder Recordsi sample packi sellise tunnus loo või nii öelda siis ta võttis ühe sample meie sample packist, mis on by the way tasuta alla tiritav siin lingil, Marko. Toi, let's go, let's go! Esimene reklaam meie poolt. Siia oleme mingi ajaklipi vahel. Osta nüüd! Ühesõnaga tema tegi siis sellise nagu temp tracki sellest samplist. Ja see on see sama, sa oled seda kuulnud. Mina tegin selle visuaali, selle väikse commerciali, selleks pisikse. Et nagu tuleb ette. Segas, ja mulle tundub, et ma olen, see on mulle, on teil, kui see on teil Instas ka, ja siis ma olen kindlasti seda näinud. Mulle hullult meeldib see, kui humble vennad te olete nagu, see on üli lahe, sest ma käisin teile üle eelmine nädal siin alles hiljuti külas ja see nagu, mida te teete, mul oli lihtsalt siuke, et wow, ma vaatsin teid nagu alt ülesse, aga samas nagu te ise räägite endast nagu, et ma ei võta mingit tiitle tähega midagi umbes erilist ei teegi, et ma ei tea, hea sõbralik soovitus, vahepeal tuleb endale lihtsalt korra õla peale patsatada ka, et kuule, me teeme ägedeid asja, et minu poolt teile suur kompliment. Aitäh sulle. See on kusjuures, ma võiks öelda, poisid ei tea seda, aga sa oled teine inimene, kes nüüd seda niimoodi vokaalselt ütleb, et mul üks hea semu Ervin, kes ütles ka, et te olete nii ägedad tüübid, nagu selles mõttes tema tõi näite siis jälle, meie jaoks nagu kuidagi nagu ei ole see midagi, eks ole, aga tegelikult tuleb mõelda, et on, et kui me Pärnu Postimehesse sinna lehte, siis nii-öelda ilmus meie artikkel, siis hommikul levis see nagu kulutuli televisioonis. Wow. Ja siis meie võtsime seda kuidagi vägev, eks ole, aga nagu mööda minnes vaata. Ja siis Semu Ervin ütles ka, et te olete nii ägedad, et te nagu üldse ei pane mingit tiitlit või te ei kanna ennast selle peal vaata. Mis on tegelikult väga naljakas, sest tegelikult ma väga hindan just ennem teiega siin jammides, eks ole, Judo Boysiga tuli päris äge instrumentaal, et ma täheldan seda, et te ei tee tööd vaakumis. Vaata, ma olen pikalt teinud asju vaakumis ja sa hoiad enda teada asju ja nii edasi. See on halb. Ja see on väga muljetavaldav, et te lihtsalt teete, et lasete välja ja nii on. Ja ma arvan, et seal on see ka, et ma ise olen väga selline inimeste inimene, seltsiv inimene, et kui ma olen stutis, ma panen reaalselt meie Change'i kommuuni nagu kuulutus üles, et või see kuupäev ma olen stuti selles kellas selle kellani, kõik on oodatud, kõik on oodatud liituma, kes iganes tahab salvestada, kes iganes tahab niisama hängima tulla, tahab midagi katsetada, et tegelikult siin Susi ruumides, väike reklaam kui Susi studiole, kus me täna viibime, et siin on erinevad ruumid, kus on nagu võimalus, tegelikult meil sisuliselt mingi, ma ei tea, 3 stationit püsti panna, et me saaksime teha samal ajal mussi tegelikult, et jah. Teil on üli väge võimalus siin, nagu ausalt ja kindlasti ma külastan teid veel, kui te soovite või kui ma olen tere tulnud, siis kindlasti, sest teil on siin hästi äge koht, et ma olen siin hoones söömas kõige hindud. Cool. Hollywoodile ka reklaam. Ma olen logo talle. Kuule, väga lahe. Mul on hea meel, et olete tulnud ja et teile siin meeldib. Ja teeks
ma tahaks öelda viimase kutiga, aga ta selles mõttes ei ole ju viimane kutt, keldriselt teil on ju veel liikmine. Jah, on. Okei, okay, aga siis tänase kolmanda saate külalisega teeks ka tutvust. Nii. No tšau. Mul on siis Asia perekonna nime vaja, jah. Ei pea otsaselt. NASA. Igastajas ma olen Hans-Henri Rähn ja ma olen geenius. Nice. Okei, okei. Mulle meeldis, kuna kaks esimest vendel on humble vaata, ta jääb kohe silma. Yeah. See on väga hea tundustrik ole. Tüüpiline Ants. Ma pidin ära kasutama võimalus. Pole raskust vaata, sest et see on see, et kui sa lähed kuskil poodi selle vennaga, sa leed ta kohe üles, sest ta on pikem kui riiulid. Ai, seda küll. Aga tema jaoks on meil see, vaata, see kõrge tool ka seal. No täpselt, jah. No seda ma kohe alguses. Ma mõtlesin, et panemegi selle siia, et ta istub selle. Oleks võinud panna kellegi. Oleks küll. Tegelikult me peaks selle kaasa võtma, sellepärast, et siis on nagu... Mul on kuskil istuda siis vähemalt. No ma mõtlengi, aga... et jah. Okei. Okay. Geenius on väga hea tiitel. Mulle meeldib, see on turunduslikult väga, väga catchy nimi. Aga mida teeb üks geenius Kelder Recordsis? Ma teen väga lolle asju kaus olla. Aga kui nüüd ilma naljat rääkida, siis ma kõige paremini oskan defineerida nagu enda rolli keldris. Ehk siis, et me alustasime selle kõik kolmekesi koos, aga see alguspunkt oli põhimõtteliselt see, et kuna meil on korteris, väikses korteris, siis mul ei olnud kuskil nagu kohta, kus ma saaksin oma pilli instrumente hoida. Mm-hmm. Siis kui ma läksin Soome, siis enne stuudio tekkimist olid mul juba pillid olemas ja need kogusid mul põhimõtteliselt korteris tolmu. Okay. Nii et me otsisime ruumi kolmekesi ja siis on niimoodi nagu snowball-effektina nagu läinud. Aga mina siis defineeriksin enda rolli seal peamiselt nagu... Money boss. Jah, põhiinvestor ütleme niimoodi. Nice. Tahaks ka. Kuule, meil James Fest tulemas, oled kuulnud sealt midagi. Saame kokku üks päev. Ei, no kuule, ei, ma kuhu ikka. Selles mõttes, kui Pärnu satud, tõmba kõne ja teeme midagi. Tegelikult seoses sellega saame veel hiljem rääkida ka, aga nüüd kui ma ütlen selle saates ära, siis me peame kindlasti selle teemaks võtma. Et ma hea meelega näeks teid ka James Festil midagi tegemas. Ma veel ei tea, mis see olla võiks, te võite selle peale ise mõelda. Aga kindlasti olete oodatud, okay, see on üllatus. Kui teil tekib ideid. Helduriga jõudsin. Trumme mängima. Trumme mängima. Ja ma arvan, et... Pluutole trumme mängima. Ja siis paneme Helduri nagu tanki kindlasti. Eldur siis Heldur saabki nagu üle pika arutada nagu esimest korda ja laivis kohe vaata suurelt selles mõttes. Miks mingi... Muidugi vaata, Helduri mussi, ma ei tea, kas vaatajad on juba jõudnud kuulda, palju sul väljas on ka midagi? No selles mõttes vanad olijad teavad, võibolla kõige kuulsam teos Eesti mõistes on ikkagi Stingmar Gailiti Krooni juvel. Jaa, et selle ma tegin koos Avoid Teeviga, ehk siis Taavi Paomets ja Bert Miksis. Tähendab, jah, ta vist Miksis ja masterdas keegi teine, kui Miksi, ma ei mäleta enam täpselt. Ja siis... Taavil oli keegi saksofoni mängija ka veel, kelle nime ma tõesti ei mäleta. Mm-hmm. Et kolmekesi siis nüüd, et ma tegin nagu 70% ja siis nad mängisid sinna saksofoni peale ja Taavi siis mängis ka veel kitarri. Et see on nagu Eesti mõistes võibolla kõige kuulsam. Ja retro mõttes AK Handstand, seal on üle miljon klikki lugudel vaata, et sa said ka põgusalt kuulata neid. See on üli haige. Aga see on siis, kui ma 14-15 olin, see on sükke projekt. See on reaalselt mingi projekt, mis nagu sa ütlesid 14-15 aastaselt lõid selle. Yeah. Ja nüüd siis põhimõtteliselt pool sellel ajal otsa panna ja nüüd inimesed on avastanud, kuna siuke retro on tulnud moodi. Ja ma saan aru, et ma ei tea, kui palju sa võid sellest rääkida, aga sulle on ka tehtud mingisuguseid pakkumisi sellega seoses. Jaa, selles mõttes alles hiljuti, kus juures võeti mu ka Ameerikast ühendus, seda isegi Freddy ei tea, üks label, see Girlfriend Records. See asutaja võtsime kõendust ja soovis paar mu lugu re-releasida floppy peal. Ülikõva. Et see on jah sükki liikumine, et kui inimesed teevad vinüülidele ja kassettidele, siis nad teevad ju floppidele. Aga kas on mingid kohti ka, kus praegu saab nagu floppit mängida ka või? Nagu ma ei ole... Sa mõtled nagu, et sa lähed venjule ja siis on nagu floppy drive'id, et sa mõtled nagu seda nagu disketti, mis vanasti oli, mis sa panid arvutisse. Ei, no selles suhtes, et... Aga kuidas sa, kas see on lihtsalt nagu merge või kuidas sa selle muusika kätte saad? Ikka inimesed vanad masinad või tähendab arvutid. Aa, lihtsalt kastavadki vanu arvutid. Jah, vanu arvutid, jah, okay, ikka, jah. Et selles mõttes... Päris äge. Jah, et kuulatakse läbi floppy, et see on sikku huvitav liikumine. Muidugi... No, ma ei tea, ma ei ole ise kunagi kuulanud floppy pealt midagi. Ma olen mänginud floppy pealt, mänge kunagi. Aga ma ei kujuta ette, kuidas see
kuidas see heli mõjutab ja mida see teeb. Et... Ma ei kujuta ka, päris huvitav. Võibolla ongi, vaata, annab mingi oma näolise touchi juurde sellele helile. Väga lahe. Aga ma tuleks korra Hansu juurde tagasi, et Genius, sponsor, ma arvan, kõige kõvemad tiitlid, mis meie saates kunagi üldse läbi on käinud. Hans on kerge Kanye West, vaata. Ja ma ise mõtlesin sama Kanye mentaliteet, vaata. Ma mõtlesin täpselt sama asju, kui ma seda ütlesin. Üli kõva, üli kõva. Aga tegelikult oled ju sina ka loome inimene, oleme ausad, et lasid eelmine kord, kui külas käisin, lasid mulle ka oma muusikat, et tahad sa võibolla sellest ka rääkida, et mis sul käsil on ja kuhu suundud sellega? Nii, ma saan siin midagi huvitavat öelda, et ma teen taustu ja mu artisti nimi on olnud niimoodi kõikumises, et ma olen praegu kasutanud süükest nime nagu Mõmmi, sest see on minu hüüdnimi olnud. Ja, aga sellega on see mure, et kuna ma tahan ingliskeelset muusikat teha, siis ameeriklane võib öelda või inglane mammi. See on normaal. Ja, et... Sõbranna paks mul artisti nime välja ja ma olen, et võibolla see läheb käiku. Ülata. Ja seal on minu initsiaarid sees. Ma ei teagi seda. Ja, et ma pole seda kellegile varem öelnud, aga ta pakkus välja see üksi nime nagu High Rise. High Rise. Okei. Kipperis, jah. Ja sest enne rääkisime initsiaalidest, et Heldur ka üks enda initsiaale oma brändi nime kasutada ei saa, sest et sealt saaks kopsaka summa trahvi. Ei, no seal on probleeme, et kusjuures... H&M on siis. H&M, jah, täpselt. Et tegelikult, vaata, ma alles hiljuti just lõin ettevõtte Maribu Studio, ühe uuga, Maribu Studio. Ja noh, ma hakkan pakkuma siis audiovisuaalseid lahendusi. Ma olen ka videograaf pikalt olnud ja noh, üritan nüüd siis nagu ennast kui... siuke loov stuudio müüja, nagu, noh, üksik loov stuudio kui selline, sest ma teen palju asju võtta. Ja algselt ma tegingi, kui ma videosi tegin, siis mul oli H&M okay. Meelega. Et see oli alati logo, oli selline nagu H&M, siuke käsikirjas ja siis ring ümber. Ei tulnud kuskilt mingi copyright? Ei, sest et vaata, kuna sa ei Eestis ikka nii, et sa näed praegu ka ettevõtteid mingit torujurid, Luigi ja Mario on peal vaata. et see päris nii hull Eestis ei ole, jah. Et, ma ei olnud ettevõtja ka, et see kõik oli nagu vabakutselisena. Okei, ma tean, et sellist nime ei tohi näiteks Eestis kasutada nagu Akokkalokk. See on tagurpidi Coca-Cola. Okay. Et see on nii nagu tugeva selle brändi siukse, kuidas see on huvitav, et sa ütled seda, et seda isegi või nagu tagurpidi kasutada. Ja seda ei tohi, jah, sest et Coca-Cola on ise pand sellel väga tugevad sellised reeglid peale. No mõtle, kui suur bränd see ka on. Et aga mõtle, isegi Eestis ei tohi sellist asja kasutada. Jah, et sama asi nagu tuleb välja lihtsalt tagurpidi, et kasutada ikka või. Et on selliseid asju ka. See on päris huvitav. Okei, me oleme jõudnud teie isikute tutvustamisvooruga ühele poole. Nüüd ma küsiks seda teilt, et võite vastata läbi segi ja vabas vormis, et millega üldse Kelder Records kui selline tegeleb? Mis on need asjad, mida te selles Keldris nii-öelda ise loote ja võite ka rääkida, jah, täpselt kohe siis, et kus see nimi Kelder Records on tulnud, mina juba olen aru saanud, aga vaatajatele ka, et kus see nimi tuleb ja mida te seal teete ja võibolla siis sama, mis sa rääkisid, et kuidas te saate teisi aidata läbi oma, ma ei tea, loomingu või tegevuste, just näiteks mingi teenuse poole meelt. Mm-hmm. Kui palju me tulevikus spoilida võime? Tead, autos olles me just rääksime sellest, et võibolla mõningad asju tuleb nagu universumisse saata, et need reaalselt ära teha, et me arvame, mingid asju võib spoilida. Ma teen seda päris tihti. Me teeme suht tihti neid asju sanas. Vahel võib, näiteks võiks täna. Aga alustame näiteks. Keldri nimest äkki. Alustame nimest. No, selles mõttes ülla, me asume Keldris. Et, wow. Jaa. Vaatajad, meil on koha peal täna esimest korda Gene State pealos, meil on vaatajad koha peal siin kaamera taga, et kui ma vahepeal ütlen, et siin vaatajad muigasid või vaatajad noogutasid, siis teadki, et meil on ka rahvas ja siin meid vaatamas. Ja et sa lihtsalt ei valeta vaata. Ja et ma ei pane segast. Ja, et, aga jääs on ka, et me tuleme Keldrist, ehk siis Keldrist välja, mis on ka tegelikult meie üks saateformaat mingi hetk. Ehk siis, jah, selle jätame praegu sinna paika, et seda me ära ei spoili. Aga mis Kelder teeb? Noh, Kelder selles mõttes on ikkagist põhiliselt koht meile kolmele või tähendab neljale või isegi, noh, tegelikult võiks öelda, et kõigile, kes on omad.
Mm-hmm. Et selles mõttes, et ma ei saa sinna panna nagu tiitlit seda. Kas meil ei olnud alguses Kelder Studio? Alguses oli, jah. Aga siis, kes selle rekordsi sinna välja pakkus? No, rekords tuli lõpuks läbi Andrus Valtenbergi, kui me arutasime korraks, et mm-hmm. kuulete, et tal tuli siis EP välja. Või ma ei tea, räägime siis sellest ka, et see oli siis, vot nüüd mul tekis blank, kas on Orion Rising või oli siis, oli? Olekus States of Being oli EP nimi, Anna Andeks Andrus, jah. Orion Rising on üks lugu. Ja Soul Shifter on üks veel nendest. Et ühesõnaga tema küsis, et kui me olime nime loomas, et mis ma panen EP kaverile. Et okay. kas siis nagu studio või records ja siis me otsustasime, et algus oli veel kahe uuga nagu eestipärane. Ja siis mõtlesime, et ei, et no teeme, paneme records, et anyway me teeme multikultuurset muusikat, et see ei jää ainult eesti. Ja, aga tulles tagasi nüüd nagu sellele sisule nii-öelda, siis vist võiks küll nii-öelda, et algupäraselt oli see meile kolmele. Siis tekis Fredi, siis tekis veel ümber sükke andekas inimene nagu Ats Liiv. Ta on ka meil podcastil olnud andekas fotograaf. Shoutout. Ja põhimõtteliselt, no muidugi Andrus Valtenberg on meil meeskonnas endine Sex Machine, Fama Cooligansi, eestvedaja siis maitaine. Jah, õige. Ja minu praegus albumi Mix ja Master ta, et kui olen kursis. Tead, et Amfilt tuleb midagi vägevat, et Marko teab. Mm. Aga mis me pakume selles mõttes on see, et hetkel salvestame podcaste, teeme ka YouTube videosi, ehk siis meil on plaanis kui indiviide, ehk siis nagu meid kui artiste selle platvormi pealt reklaamida, nii nagu teiegi seda teete. Mm-hmm. Ja samal ajal siis ka nüüd võiks salvestada muusikuid, artiste. Et eks me siin olemegi võibolla selle eesmärgiga ka mõnes mõttes, et teiega koos siin ristturundust heas mõttes teha ja juba siin tegime taga, tegime muusikat ja kindlasti sa oled meile külla kutsutud, homid teil on külla kutsutud, et kui mingit mussi koos teha. Väga lahe. Et jaa, pluss siis ma arvan, et Ants mõtles spoilimise all Fredi projekti, eks ole? Üks projekt veel. Meil on üks projekt, vaata, mille eesvedaja oled sina, aga meil on mõttes ka järgmine projekt, mille eesvedaja oleks mina. Räägime siis, teeme siis sedasi, et ma räägin Fredi asja ja siis sa tuled. Fredi asja on aktuaalse. Ja siis sa võid julgelt tulla sellega. Ja põhimõtteliselt meil on nüüd siis, muidugi Fredi on kõige nagu pädevam sellest rääkima, aga me teeme nüüd siis varsti ühe lühifilmi läbi Kelder Records. Ja, sest me oleme Frediga koos, oleme paraleelselt lühifilme teinud. Fredi õppis Narafi filmikoolis. Ja mina tegin siis paraleelselt, kui tema õppis seal tema filmidele siis muusikat. Need, mis ta Belgias tegi, nendel tegin muusikat. Ja need, mis me Eestis tegime, aitasin filmida või olin kaasas ja nii edasi ja nii edasi. Kas Fredi oli sama tüüp, kellest sa rääkisid, et oli mingi mõte Netflixiga kuidagi? Jaa, Frediga, selles mõttes ma räägin, et Fredi on selles pädevam ja sellest detailselt rääkima, aga oleme olnud vestluses, või õigemini Fredi on olnud Belgia tiimiga vestluses Netflixiga mingil moel. Väga kõva. Ja see selles mõttes see tsenaarium on valmis, see on, kui ma ei eksi, ma pean nüüd küsima 6 episoodiline sari. On ikka, jah, 6 episoodiline sari, siis mille nii-öelda sneak peeki või sellist maitse paletti või menüüd on võimalik näha Fredi kodulehel, londfilms.com, selle nimi on Medicine Man, tasub teil vaadata kindlasti, äkki paneme siia descriptionisse. Jaa, muidugi. Et siis te saate nagu maigust aru, et kuidas minu ja Fredi koos läbi aegade on olnud. Väga äge. Ma saan aru, et teil on kõigil või vähemalt pooltel siin mingi seos ju video või fotograafiaga või vähemalt siis kaameraga. Ja. Et taate äkki seda poolt ka valgustada, et kuidas te nagu selleni olete jõudnud ja mis täpsemalt funksioonade kaameral nii-öelda näpite ja võib-olla räägite siis sellest ka, et kuidas see on seotud nagu muusikaga või et kuidas need kaks asja nagu kokku on tulnud. Ma peal teen intro, ma arvan, et Ants oskab edasi minna, Streetball. Nice. Täpselt.
me harjutasime tänava kossu kunagi, ehk siis mitte just nagu seda tavalist reeglite pärast, vaid kuskil artiklis kasutati sõike sõna nagu triki korvpall. Okay. Ehk siis and one street ball. Mm-hmm. Et sealt algas siis nagu kõik huvi fotograafia ja videonduse vastu, et sealt me hakkasime neid algteadmise koguma. Et siis me filmisime, kuidas me ise trikke teeme ja kossu mängime nii üksi kui ka teiste inimeste vastu. Okei, okay. Ja te vist tutvusite ka läbi korvpalli? Ja ma tahtsin sinna jõuda, et tegelikult mina, Hans ja Fredi siin ja kohe Mait tuleb ka sinna sisse, on see, et alustame sealt maalt, et mina ja Mait oleme klassikaasast. Üks, et meie kanti tehti korvpalliväljak. Uus. Või tegelikult seal ei olnudki korvpalliväljakud, seal oli laste mingi mänguplats. Mm-hmm. Ja seal otsustasime meie, et me oleme klassikaaslastega mängima ja siis me kohtasime Fredi seal. Fredi oli siis äsja Belgiast tulnud tagasi Eesti. Tal olid mis on, Cornrow või mis on, Cornrow, ja Tuurag, 5XL särk, and one kossu püksid persest allpool, vaata selline. Ja see on nagu kõige coolim vend tolle ajal. Täpselt. No ega selles mõttes ma isiklikult vaatasin ka ja ma arvan, ma kõik, et selline täiesti kohe näha, et välisma tüüp on ja tuleb kuskil meile oma kohaliku kuskile sellises huudi, lambi kohta väljakule on ja no siis ongi see, et nagu mis edasi on ja et, no ja siis on see, et avast lõpuks mingi läheb natuke aega hiljem vaata, siis on see, et avastas, et mängid selle sama vennaga nagu mingisugust kossu on ja et ja noh sealt ma arvan, et sealt algaski nagu kõik. Et, ja see põhimõtteliselt siis ma tutsin Frediga. Fredi tundis Hansu, tutvustas mind Hansule ja siis tegime pikalt aastaid streetballi, handbanni, võibolla mõni teab, noh, hot sauce on nagu sõike kõige parem näide. Mõndugi meie tegime sõikest tollel ajal võiks öelda siis flow freestyle, mitte juggling. Ehk juggling on siis, kus on väga puine ja inimesed palliga keerutavad. Me tegime ka seda, eks ole, aga me tegime pigem sõike tantsulik selline, sellepärast olid suured särgid vaja, suuri särke oli vaja selleks, et nagu sõike smooth flow oleks kogu aeg ja sõike rap instrumentaalid käisid pidevalt, see oli põhiline. Ja sealt tuligi sinu nagu vastus siis nii-öelda sinu küsimusele. Neid videosi oli vaja monteerida kuidagi. Ja siis oligi, et alustasime need inimesed, kes teavad, on see, et võibolla Fredil on täpsemalt meeles, Fredil on hea mälestus. Ennem Sony Vegast, see on sõike Sony poolt sõike videomonteerimisplatvorm, nagu praegu siis Adobe Premiere. Aga Frediga alustasime ennem, see Cyberlink või? Oli Cyberlink. Ja Power Producer, ja see tuli Power Producer, ja, see kõlab Cyberlink, nii. Power Producer, see tuli sükse vana CD-plaadiga nende Samsung Flipcamidega, vaat. Ja ennem tegelikult seda sai ka Windows Movie Makeriga midagi tehtud. Ma arvan, kes ei tea Windows Movie Makerit. Aga sealt hakkaski kogu see videondus pihta meil ja nii ta läks sujuvalt edasi, kuni Fredi üks hetk skipime kõvasti, sest muidu see podcast läbi pikaks. Siis mingi hetk Fredi läks filmindust õppima. Mina paralleelselt hakkasin ka kuidagi Ingmar Kailitile aftermoviesid tegema tema üritustele. Ennem seda ma tegin ka üks inimesed nagu Andrus Kumel. Tegime koos, tal oli sõike ettevõtte, ma ei teagi, kas see on ametlik ettevõtte, aga elamas video seal all me tegime Audru, tolle ajal siis Audru ring või see Auto 24 või mis ta on. Nüüd on Porsche ring, sellepärast. Seal tegime erinevaid neid klippe ja sealt nagu algas minu selline tõsisem armastus videograafia vastu. Ja kuskilt vahelt ma arvan, et Eldurile siia jätkuks, et ma arvan, et siis tulingi mina või? Või ma olin juba enne? Ei, sa olid ikka, Mait oli meil selles mõttes kossuväljakul ikka et, alguses, juba täitsa alguses. See nii-öelda, see... Ma tean, mis Mait tab öelda. No, mingi periood oli tõesti nii, et Maidul oli väge varvuti, mul ei olnud veel. Siis ma käisin Maidu juures neid samu Audru ringraja videosid monteerimas. Okay. Ja et meil on sõike, kes teab, see teab, et mina elan ise seal Karjatänaval, Pärnus, Turulähedal ja Mait elas tollal Raekülas. Et ja siis sai pidevalt käia tema juures monteerimas teises linna otsas nii-öelda video ja kui mingi viga oli, siis sai jälle tema juurde mindud. Jälle mingi 40 bussiga või mis see põhiliin? Sa tead, jah. Ma 40 bussi tean, kuna vaata mu ema elab seal paikusel, see läheb seal Raekülast läbi. Mm-hmm.
et saan aru, et 40 oli siis see buss, millega siis Maidul külas käisid. Ja selles mõttes... Tegelikult oli 14. Tegelikult oli 14. Ja 40 on konkreetselt Sindi buss ja on elu aeg Pärnus olnud. Aga ma saan aru, legendaarne. Ja selles mõttes, kuidas sa teha taad? Mulle meeldib neljandat seina lõhkuda. Ma võime isegi öelda oma kuulajatele, teie kuulajate ja meie kuulajatele, et äpardusi YouTube ja nimelt järsult katkes meil kaamera ühel hetkel. Ja see hetk oli väga tähtis hetk. Selline just nimelt me rääksime bust number 40 Instagramist. See oli väga, väga tähtis teema, mis ei tohi kindlasti välja jääda, sellepärast, et Hans ütles, et see on must be konto, mida jälgida. See on tema lemmik konto. See on mu lemmik ja ta on hästi arulane. Seda pole kuskil 3-4 aastat uuendatud, aga tuleb jälgeid juurde. Aga mõtle, kui nüüd tuleks üks postitus, ma arvan, see läks vairaliks. Ma arvan ka. 2 kilo jälgeid, oi, plähne. Seal on selles mõttes, seal on huvitav, et see... Lähme siis korraks põgusalt selleni, aga see teeme lähme bussi ja, korraks. Lähme kõik number 40 peale korraks. Et seal on niimoodi, et inimesed on erinevad stoorisi jaganud ja siis see sama nagu Instagrami konto repostib neid. Siis see huvitav lugu. Okay. Vaat, mul oli sõike olukord, et ma olin autokoolis, ma nägin, et buss on peatuses, number 40, ma olen CVN rauset ja ei näita suunatult ja mul oli õigus, et näidanki suunatult. See võib päris pahast lõpeda. Okei, okay. Ma saan aru, et 40 on siis just sellepärast kuulus, et seal juhtub huvitavaid asju. Ja väga palju. See on põlema läinud, see on kraavi sõitnud. Aga pigem ma arvan, et laseme inimene kuulajatele bussi mööda. Ja laseme ta mööda, selles mõttes las ta põleb kuskil nurgas. Et, kes teab, see teab. Pärnukate teab. Järgmise numbri peale, siis võtame 5. Okei, aga me jõudsime ühesõnaga. Me rääkisime nüüd... Pärnu tänavatest, me rääkisime Pärnu bussiliiklusest ja lõpuks siis ridade vahel tuleb välja, et tegelikult te kõik kutid olete ju Pärnust või Pärnu maalt pärit. Ja vastab tõele. See on ka üks asi, mis teid kindlasti ühendab. Sündinud Pärnus, Pärnukas. Väga, väga lahe. Ma olen... Hans, tahtis midagi öelda? Ma olen kade. ma ei taha midagi öelda. Ma nägin eile ka Instast või Facebook, kus ma nägin Hans jälle Tallinnast. Ma ei tea, miks te Pärnust ära põgenud. Aus, sa oled oma. Vaata nüüd maa kuu hakkub ka täie. Aga rösti vaad. Nagu me ise teeme seda. Nagu mina röstin teda. Vaat ongi see, et nagu me ise teeme nagu nii on. Tal on mingi asi kipitab sees selle Pärnu. Ja Tallinnas on tegevusi, mida Pärnus mul ei ole. Ei no, lauselt Tallinnas on klubid. Ta naine on Tallinnas. Ei ole naist. Okei. Mu naine on Tartus või noh, tulemane neile. See on juba paika pandud. See on hea täpselt. Saati sinna universumis. See mees juba teab, vaata. Ma kus juures konkreetselt teha nii. Okei, aga kui rääkida, siis me jõudsime tegelikult täpselt selle teema, nii kui ma jõuda tahtsin. Et sa ütlesid, et Tallinnas on asju, mida teha. Ja minu küsimus oligi see, et kui te rääkiste siis sellest oma nii-öelda kuldajastust, kui te olite 14-15 ja käisite seal korvpalli mängimas ja siis filmimas ja nii edasi, et kui head või millised olid üldsegi tol ajal võimalused Pärnus teha sellist, kuidas siis öelda, mingisuguseid loome tegevusi, olgu see siis fotograafia, videograafia või kas või helisalvestamine, et millised tingimused teil tolle ajal olid. Et ma küsin seda sellepärast, et kui mina olin 14-15, siis minu ainus võimalus muusikat teha oli kodus mingisuguse 100-kroonise mikriga ja mul ei olnud rohkem kohti, kus nagu käia. Mm-hmm. Ma vastan ühe videograafia koha pealt. Kuna ma olen muusik pikemalt olnud, aga videograafi koha pealt, ma ei tea, judopois, kas sa tead, kas sa oled selle ajal juba videograaf olnud, ma niisama kiusan natuke, on see, et... Kas olid sündinud? Ja täpselt vaata, siis kui VHS-ide peal sai tehtud. Ei, et põhimõtteliselt need ajad, kui sa vajutasid hit render, sa läksid magama, sa ärksid ülesse ja te ikka veel renderdas videot. Need ajad. Vana, jah. Täis vanakooli. Niimoodi sai videosi tehtud. Ja siis sa avastasid, et mingi 13, 14, 15 tundi on renderdanud ja siis avastasid, et oi, ma jäät väike sees. Viga. Lähme uuesti. Nutsid natuke ja, peada ja ära. Ja, läks uuesti. Et seda aega ma mäletan väga hästi. Me kõik mäletame seda aega.
Ma pigem mõtlen seda, et millised olid võimalused või tingimused just nagu Pärnu linna poolt siis, et oli teil tolle ajal, ma saan aru, teil on endal Kelder Records kui selline nagu stuudio, aga kas tolle ajal oli teile loodud nii-öelda siis kogukonna poolt ka mingid võimalused, kus käia ja ma saan aru, sa mõtled nagu siingi, kus me salvestame siis nagu ja, sellised keskused või üldse, kus ja, on just, nagu väljaspool mingisugused asutused selleks. Ja, no, ma arvan, et Eldur ma võiks öelda nagu, et C näiteks. No C oli üks. Kunagi oli selline ka väga underground, aga noh, siiski oligi ta rohkem underground teema, kus nagu rohkem võibolla pungid käisid lammutamas. Paljud bändid on seal pärit. Selles mõttes ta oligi rohkem nagu bändide salvestus ja selline proovikeskus. Et ütleme nii, et aga samas ma mäletan vanasti isegi näiteks seal Eldur, kui sa mäletad, siis kohe alt sisse minnes oli näiteks rida arvuteid ja CRT monitore ja siis olid sellised, kus nagu tüübid olid internetis järjest nagu sellised istuslised arvutid aga ja mängisid siis näiteks CS1.6. Aga avalik interneti punkte. No põhiliselt jah, et see oli koha alguses, et kahe koru selline vaata ja siis oligi nii, et pooleldi ühte ja teist on ja. Aga ma arvan küll, et ega selles mõttes, et kui olid, siis olid ka sellised suuremad kohad, mis olid nagu kindlasti väga rahakad, on ja, et ütleme teismelisena sa võibolla esiteks ei teadnud ka sellised kohti, sest kui palju näiteks oli interneti tolla ajal, et pigem oligi see, et tuttavaid ja värke ka ei olnud, ega siis sa ei teandki, et ütleme nii, et mis sul enda kodulinnaski no, nagu saan, näiteks toimub. Ma saan siia lisada, et tegelikult vaata selles mõttes C, millest me rääkisime, ma arvan, et teie kuuled ei tea üldse ja seda nii raske niimoodi seda see leida, see oli tegelikult noorte keskus. Okay. See oli nagu Pärnus selline noortekeskus. Praeguseks ta on rohkem kujunenud. Ei, no ta nagu selles mõttes, selles võtmest on ikkagi noortekeskus. Tolla aja mõttes ta on ikka nagu no, noored käisid, jah, said seal kokku. Seda küll. Ja seal aga oli, seda seal, oli vähem. Ja seal, seal, rohkem seal oli palju, palju, teada, mida paljud võtta. Bändid kogunesid seal. Et meil oli ka põgus vestlus meie enda podcastil Olle Nõmmega, kes oli ka väga aktiivselt jazz aktiivne. Ja sealt sirgusid paljud muusikud. Loomulikult oli, ma mäletan ise, seal 14-15 räpparitele oli välja kujunenud Pärnus ka mingisugune koht, kus ma ise isiklikult polnud käinud, aga ma tean, et see koht lõppes sedasi, et see oli pigem joomapunkt nendel poistel kõikidel. Et kui tolla ajal olid need Pärnu räpparid erinevad, Pärnu, noh, mulle, mõtlen ausalt, mulle see muusika ei meeldinud. See Pärnu räpp sellel ajal oli päris ma tõen ühte nimet. Big N on siuke nimi tuttav. Big N, muidugi, jah. Ta oli kunagi ka minu teada Pärnu battle rapper. Jah, oi, siis meil toimus ju, vaat see Smackdown oli ju meil Pärnus seal silla all. Smackout, jah, sorry, anna andeks. Ma olin kohal, seal olnud, mingid korrad nice. Olin seal, et mitte, et maas pitisin, vaid ma olin publikus. Aga ma mäletan neid aegu, jah, et sa olid see, kes välja vilistas. Ja mis oli Ärtu S või ei, mis oli Pott, mingi ime, mingid venad okay. olid seal, ma ei mäleta enam, sa vaatasid ka seda kindlasti. Mm-hmm. Et no, oligi pigem nagu sedasi, et meiesugustele inimestele olid mingid sellised pisemad kohad, aga vaata, tules isiklikult meie juurde, siis tegelikult oli nii, et me pigem, ma ei tea, mina aega Mait ei roninud teiste juurde, et ikka üritasime nagu ise. Et mina näiteks, minu esimene digital audio workstation oli PlayStation, Music 2000, Sony nagu PS1 peal. Kas ma saan õigest, et PlayStationi peal annab, kui muusikat teha? PlayStation 1 peal. Wow. Et mina alustasin Music 2000-ga. Et see on äge programm, mul kus juures saadan universumisse olla. Me peame selle video Kelder Recordsis ära tegema, kus me teeme ühe loo seal peal, et mul on asjad paigas juba. Et mina ikka nagu kipusin pigem vaakumis jälle, nagu ma ütlen, asju tegema. Ja Maidul samamoodi, et Mait tegi arvutis muusikat ja tal oli vanem vend, kellel oli tegelikult kõrvaltoa stuudio. Selles okay. mõttes, et eks ongi see, et ühes majas ja erinevad toad ja siis nagu ütleme nii, et kuuled ju igapäevaselt vaata, mis stiilis ja mida tehaks, et sellist erinevat soundi on ja et nagu ja kui volüümid on ka veel eriti nagu igapäevaselt nii üleval on ja et siis ongi niimoodi, et kõik nagu nakkab koheselt ja siia maani on nii-öelda, et hästi töötab.
Ja, aga sa käisid, ma Mait kindlasti taas stories rääkida, aga ma räägin ise, sest see on minu jaoks nii äge. Väga hea content. Ja ma kuulaks hea mõllega, sest ma võibolla, ma midagi nagu veigli natuke tean, et on see, et no kujutage ise, et no selles kontekstis, et oled muusik, teed mussi, sul on noorem venna. Sul on mingi ütleme, et sul on jube tüütu. Jaa, täpselt. Nii. Noorem venna, sa lähed kuskil ära, sul on vaata eriti veel, sul on nagu analoogpillid, sul on asjad, selles mõttes seal reaalselt mingi preseteid ei ole, sul on kõik potet paika keeratud täpselt kuidas, mis vaat. Siis tuleb noorem venna sinna ja samamoodi vist Mait on rääkinud stories, kus ta testis mingit pille või proovis midagi ja siis üritas tagasi keerata sinna, kus vaja on. Vaata. Ei, ma arvan, et ma üritasin. Vist oli, või sa vist jätsid nii vist vaata. Midagi. Ei, no, tolle, selle... ma ikka oma soundi hakkasin. Kui nii võib mõelda, siis ega mul nagu praegu flashbackine tuli ette ja vaata, kui sa veel eriti mingisuguse mingi Venemalt Polivox vana nõukogu taha Venemaal tehtud sellise väga hullu analoog pilli taha ihmiskord sattud ja sealt midagi välja keerad ükskõik mis piiks on ja see tundub sulle nagu eriti eriti tol, no, selle ajal, kui sa nagu selline väike oled, siis, no, siis sa, ma arvan, et sealt ongi see esimene asi, et sa oled seal küljes nagu järgmine aastat juba ja no, ongi. Et see on väga võimas esimene tunne, et sa nagu paned näpud külge ja tunned, et sa ise juba oled midagi teinud. Või no ütleme, kas või mingi piiksu enne kuskilt. Ja, et, ja mina siis paralleelselt, mul kodus oli, noh, kui see Music 2000, siis meil oli kodus klaver. Et ma pidevalt, ema on treenitud siis nii-öelda klaverimängija, kui nii võib öelda, õppinud siis nii-öelda käinud koolis ja siis mängisin. Jah, ma arvan, et Eldur räägib siin nagu instrumentidest, et ma arvan, et algus meil kõigil ju sai ikkagi instrumentidest, et mul isiklikult, noh, muusikakool näiteks seal... Esimesed pillid on ja näiteks akordion ja kontrabass, trummid näiteks. Aga noh, tolle või noh, selle ajastu kohta, kus oled teismeline, siis käib kõik ka nii nagu kähku, et nagu ikka, et oled õpid ühte asja ja siis liigud teise peale ja nagu selline uvide vahetus on väga kiire. Nii, et siis ongi see, et mis on tegelikult noh, mingis mõttes ju halb, et kui sa nagu tagantjärgi mõtled, kus sa oled nagu mõistus nagu rohkem noh, toimib teistmoodi. Et ühesõnaga vaata, kus pannakse keegi näiteks seal viiulit õppima ja pärast seal 30-selt on juba orkestris ja rändab mööda maad ringi on ja. Et kui tagantjärgi mõelda, siis asjad oleks võinud ju ka noh, teistpidi minna. Kuule, Mait, mul tuli üks asi meelde su küsimusele. No, oli tegelikult üks koht veel, kus sai salvestada. Masa poes tagasel. Poes? Jaa. Meil on sükke poes. Jaa, võibolla üllatage mind. Jaa, selles mõttes meil on meil kesklinnas nagu siingi. Ja väga ka selles mõttes keldris, väga oligi, väga keldris. See on otsus mõttes üks muusikapood, kus oli võimalik salvestada muusikat. Et see oli ka koht, kus inimesed käisid. Päris hea. Pärnus. No selles mõttes ikkagi mingid võimalused olid. Enne. Et mainisite seda, et te ise ei olnud väga sellised inimesed, kes oleks nagu väljaspool käinud kellegi juures salvestamas või, või loomingut tegemas. Aga kui palju te ise enda juurde lasite väljaspoolt loome inimesi või kui avatud või kitsand enda ringi hoiatas. Ma tean, eelmine kord me rääkisime ka teie juures olles, et ma olen aru saanud, et te siiamaani vähemalt ei ole nii-öelda väga, väga palju nagu enda ringi inimesi lastnud. Ja, ma olen õigest aru saanud. See on tõsi. Selles mõttes, et kui nii võtta, me oleme nagu väga kokkuhoidvat, et noh, ütleme nii, et algusaegadest juba Elduriga, ütleme Elduri kodus siis väga palju päevi öid nagu tehtud asju ja nii edasi, et ega jah selles mõttes kui nii võtta, ega keegi kuskilt väljast nii sama nagu meile sinna koha peale nagu ei sattunud sellepärast, et noh. Me lase oma kuju või need inimesi vaata. Üks asi on see, et aga isegi oleks kellegi nagu väljalt poolt toonud nagu ütleme, kui oleks väljaspoolt keegi tulnud ja ühesõnaga võibolla mõni käis ka, aga selles mõttes ega seda lainet nagu ei olnud üheselt, et oleks tund nagu, et ta nagu ka keegi oleks või midagi teeks. Et see ongi nagu see teema, et
tajud ju kohe selle punkti ära vaata. No ma lisakski siia Mait juurde selle, et või ongi nii, et noh, võõrad inimesed ei tulnud ja need inimesed, kes olid algselt võõrad, olid pärast semud ja need tulid. Et noh, samamoodi kui me Ingmarigagi tuttavaks saime, siis mingi hetk hakkasime koos muusikat looma, et aga sedasi pole küll olnud hea, et see pigem nüüd on, et kus on see, et oi, et sa teed mussi, teeme midagi koos. Või oli siis, minu puhul oli see, et ma läbi neti internetis teed kollab. No see nagu inimestega, et sa ei ikka tehtud mingisugused asju. Et ma saadan sulle failid, sa saadan mulle ja remikse või mingisugused asju. Aga niimoodi koos füüsiliselt ei. Pigem tea, hea. Kui ta on sul on olnud, ma ei tea. Tagantjärele mõeldes on väga selge see, et kõik inimesed, kes on nagu minu poole tõmmunud ja kelle poole mina olen tõmmunud, on olnud loomingulised suht 9-10. Et see on huvitav, kuidas need energiat tagantjärgi vaadates nagu töötavad. Et ma ei ole seda nagu teadlikult teinud, aga nii on lihtsalt nagu välja kukkunud, et loomingulised inimesed on minu jaoks kodused inimesed. Jaa, ma arvan ka, et see väga nagu peab paika, et isegi kui sa nagu teadus seda nagu... Väga lahe, me oleme lõpuks jõudnud tegelikult sinna punkti, kuhu ma tegelikult natuke tahtsin ja lootsin jõuda ka, et Chains Tapes me alati räägime küll muusikast, aga tegelikult kui olete vaadanud või vaatate, kuidas me enda saadet kirjeldame, siis tegelikult me räägime igasugustel sellistel võib-olla teinekord pisut isiklikel teemadel ja ka täpselt vaimsetel teemadel ja nii, mis nagu ennast nii-öelda kõnetab, et see on näge, et sa avasid natuke seda maailma ka. Me võib-olla tuleme selle juurde kohe tagasi, aga enne ma juhin tähelepanu sellele, et me alustasime siis viimast teemat sellest, et kuidas te olete jõudnud fotograafiani ja videograafiani ja kaamerateni. Et teilt ma sain päris laheda ülevaate juba, et tegelikult praegu, keda ma näen vähemalt sotsiaalmeedias kogu kaamera käes, on ju Hans ka, et võtaks tema ka korra ette, et mis suhe sinul kaameraga on. Et ma tean, et käid vähemalt, mis mulle on tundunud, käid ka teisi pildistamas ja nii. Jah, ütleme niimoodi, et Heldur ükskord avastas enda jaoks filmikaamerad ja siis sealt hakkas minu huvi nõuda fotograafi vastu, et see on nagu järgult arenenud ja ma süüdistan sellest täielikult Heldurit, on mulle mingi paar tonni võlgu ja uue kaamera ja paar lensi ja... Okei, tegelikult enam, aga... Aga võiks. Ühe tonni võt. Jah, et... Kuidagi sealt see on nagu kasvanud, et fotograafia on alati meeldinud, ma kunagi muidu maalisin, et see on ütleme niimoodi, et minu esimene loovtegevus, ma ütleksin. Et kõik see visuaalne kunst mulle meeldib, et läbi Elduri kuidagi nagu see on lihtsalt nagu tekkinud loomulikult ja mu sõbranna on ka, kellega me koos nagu tihti teeme kontenti, et ta on samamoodi fotograafia ja videondusuhiline, et siis kuidagi meie huvid on nii-öelda nagu kattunud ja siis läbi selle ma olen hakkanud nagu sellegi see rohkem tegema. Okay. Et väga orgaaniline, mitte nagu ette mõtestatud või nagu sooviga, vaid see lihtsalt on nagu juhtunud. Mm-hmm. Aga nüüd tegelikult hakkavadki need rollid välja kujunema päriselt, et mis keegi nii-öelda keldris teeb. Nii. Et oletame, et ma olen siis mitte maakuu, vaid Marko kuskilt Raplast tahan tulla keldrisse. Mul on soov, et mul on vaja endale sellist nii-öelda agentuuri, kes aitaks mul teha kogu komplekti ära. Ma tean, et ma tahan endale mingit lahedat muusika videot, aga selleks on vaja ju kõigepealt laul salvestada, see miksida, masterdada, siis on vaja video teha ja pärast ongi photoshoot võib-olla promoks ja nii. Et ma saan aru, et tegelikult te suudaksite seda kõike pakkuda, aga kas te ka pakute? Kõik on läbirääkimise küsimus. Et olete avatud sellistele... Ei, ma arvan küll, et see on läbirääkimise küsimus, et oleneb, kui mahukas on ja kuidas me oma aja sisse nagu selle mahutame, ütleme nii, et jah, täitsa võimalik, et me... Oled oodatud. Ma olen suht veendun, et ma saan... Pigem on see meie vaatajatele mõeldud. No jah, saa ka. Okei, me tuleme kõik koos. Ma arvan, et ma kuulekski esimene, kellega ma võib olla midagi suuremat selles mõttes kord saadaks, kui nii üldse. Suvel peaks minu esimene muusika video ilmuma, kus on ka minu sõnad ja lüürika kõik peale kirjutatud.
Selle ma lõikan välja. No, no ei lõika. Ei, ma lõikan ei, teistpidi. Mitte nagu selles mõttes välja, vaid nagu välja, et ma saan nagu näidatavad. Et siis ma tunnen, et ma oleks suuteline seda ise pakkuma, kui mul oleks ka juurde pääs sellisele tehnikale, mida Eldur omab. Aga nüüd me saame selle varsti praktikas teada, sest ma kavatsen oma muusikavideo ise nagu teha. Ja mul on idee olemas. Täiesti nullist. Jah, täiesti nullist, jah. Väga äge. Et jah, ma mõte oligi see, et te teete nagu kõik ägedeid asja, et kas te olete mõelnud nagu seda siis teenusena ka pakkuda või on see mingi tuleviku teema? No, ma arvan, et... Haripustuudio. Ma arvan, et... Ja võiks nii. Küll nii. Ei saanud aru, mis tuli mingi reklaam. Et ei, et no põhimõtteliselt kui asju läbi bürokraatia ja õigesti ajada, siis tõenäoliselt Malibu Studio. Et kui me räägime teenusest kui teenusest ja ettevõtlusest ja kõik see paperwork nii jälle, siis kindlasti läbi selle hetkel, et Kelder kui selline ei ole iseseisev organ veel. Et ta ei ole OÜ, et see on nagu lihtsalt ettevõtmine, mitte ettevõtlus. Pigem, see oleks mu järgmine küsimus olnud, et kuivõrd seotud ongi võibolla siis Maribu Studios Keldriga, et kas see on, tugevalt. Kas see on sinu nagu isiklik projekt või see pigem on nagu ikkagi loodud ka Keldri tegemist? No selles mõttes Maribu Studio on siiski ühe mehe studio, aga ta teeb tugevalt koostööd Keldriga, et selles mõttes, et kui ma saan kuidagi Kelder Recordsid aidata, siis ma aitan ja kui Kelder Records mind aidata, siis nad aitavad mind, sest see on ikkagist ühtne liikumine, et ole, ma toon, noh, selles mõttes, et vaid ole, kas on Lond Films, eks ole Freddy või on Maidu mingid tegemised, et me nagu siiski me koondame kõik need jõud. Okei, okay. Nüüd ma hakkan vist aru saama, mida Kelder endast kujutab. See on pisut sarnane jälle meie selle struktuuriga. Et Kelder Records on just kui nagu, ongi siis võibolla selline agentuur, on kuhu alla koonduvad siis erinevad lülid. Võib olla näiteks sinu ettevõtte või sinu, kelle iganes on ettevõtene ja läbi selle siis saate nagu erinevaid asju teha ja pakkuda. Täpselt. No ja kohad, mis oma vahel nagu käivad läbi ja siis aitavad nagu üksteist. Nagu siin nagu praegu on hästi moes need vaat nagu Forward Space meil Värnus ja Haab ja siuks. Ja täpselt. Aga nagu selles mõttes, no need on natuke ekstreemne näide selles mõttes, et seal on see, et ostad mingi laua koha endale ja saan seal kontoris olla ja nii edasi. Muidugi nad ka seal turundavad ja toetavad üksteist, aga no, meil on see veits hubasem selles mõttes, et me oleme gäng, jah. Ai, ikkagi vaata. See on enda rebelis. Ma olen genius, ma olen investor ja me oleme gäng. Siit tuleb, need tuleb võtta ka samamoodi, välja tegata ja sots peas. Võibolla sellest jutust siit poolt siis nagu tuleb ka midagi välja, et viitab nagu sinna poole, et selles mõttes, noh, kohati, okei, mind lasti. Ai, see oli nagu sharab. Ära rohkem räägi, sa räägi midagi väga suurt välja. Väga cool. Mul väga meeldib see asi, mida te teete ja Kelder Records on nii mul kui vaatajatel kindlasti juba selgeks saanud. Et võibolla läheme siis natuke tiibimaks ka, et siin on juba natuke vaimsed teemasid läbi käinud, et ei pea, võite öelda, kus maalt on stopp, et kedagi nii-öelda spoti ei pane. Aga mul on mõned asjad kõrvu jäänud ja mida väga huvitav see, ma olen ise olnud ka loominguga Upside Downs, nagu siis Mait rääkis, et vahepeal kukud reaalt maha, kuna lihtsalt ongi igapäeva elu kuidagi mõjutab või isiklikus elus midagi juhtub, mis iganes. Et minu küsimus on see, et Mait võibolla sulle, et kuidas, äkki tahad rääkida oma lugu, et kuidas sa sellistest olukordadest oled välja tulnud või mida sa soovitad vaatajale, kuidas tulla et sellistest olukordadest? Kuidas ma defineerin seda üldse, et kuidas nagu alla ja üles selline, et kuidas nagu... Sa võid rääkida sellest ka. Kuidas need kukkumised ja värgid, et... Kui sa tahad rääkida detailsemalt, et mis need asjad olid su elus, sa võid rääkida, aga ei pea, aga mu mõte on see, et kuidas tulla nendest aukudest välja pärast pikka pausi ja et kuidas see jälle rajale saada, et on sul võibolla rääkida oma lugu või anda mingid nippe või meile noortele kuulajatele vaatajatele. Ühesõnaga, sul on vaja läbi suhtlustasandi, siis näiteks läbi terapeudi või üldse erinevate terapeutide, kas naissoost, meessoost ka on väga suur mõju, et kes seda tööd nagu sinuga nagu teeb näiteks. Et ma näen nagu ainuke lahendus on
selline suhtlustasandil enda, kuidas öelda, läbi terapeudi näiteks erinevad asjad nagu enda jaoks selgeks saada. Aga see on ka niimoodi, et see on nagu päris kas, kui kellele nagu kiiremili, kellele nagu aeglasemalt see mõjub, et see võtab nagu aega. Et, ja see on ka see, kui palju siis inimene nagu endaga nagu koostööd teeb. Et ja ma ei tea, selles mõttes okei, see on nagu võibolla, ma läksin päris sügavuti sinna, et selles mõttes see peab paika. Et ühesõnaga, aga noh, lõpptulemus ongi see, et sa saad nagu sealt välja ja noh, ongi, et kuskilt nagu ikkagi see päike nagu paistab ühesõnaga, et ma räägin, noh, okei, selles mõttes küsis nagu selle kohta, et kuidas nagu on, ja, et noh, ma läksingi nagu, kuidas võibolla see paik sellel väga ja, et kuidas endal nagu asjad on olnud ja selles mõttes, et mõte on selle sees, et tegu on kõik ikkagi Endas kinni, see ei ole nagu see... Jaa, et see ongi, ütleme, isiklikult selline minu enda muusikamaailm, et kuidas öelda, ehk siis vaine pool ja muusika on seal nagu seotud, et kus sa nagu ära langed, et siis vaata, ma alguses nagu viitsingi sellele, kus ma rääksin, et on nagu tõusud mõnad, vaata, et sa rääksid selle koha pealt. Et see ongi niimoodi, et... Kui kerid. Jah, et ühesõnaga ma arvan, et jah, piisav. Jah. Ülikõva, väga, väga suur respekt selle aususe eest ja ma arvan, et nii mõnigi kuuleja vaataja sai siit. Ja ma proovisin selles mõttes võimalikult otse, et nagu tegelikult nii nagu on, et ma üldse midagi nagu ilustanud. Et konkreetselt ongi nii, et võibolla siit oli nagu aru saada, et mis nagu aitab ja mis mitte, sest on teada, et ju tegelikult mis ei aita. Ehk on see, et kui ütleme väliselt siis oma ajukeemia millegi muuga nagu sassi jääda. Et ma lisaks siia sõnasekka selle koha pealt, et ma pikka aega tema homi olnud, et tõepoolest, et kõrvalt vaatajana stragelites isegi probleemidega, noh, meil on nüüd küll erinevad sügavused ja erinevad levelid, et ongi tõepoolest see, et väga tähtis on see, et sa tegelikult ikkagist nagu näeksid seda nii-öelda pindu enda silmas, mitte seda palkide ise saata. Et ongi, et sa alustad nagu sealt ja lepid sellega, et kui jah, mul on kehva olek, siis mul on kehva olek mingil põhjusel, mitte, et noh, mitte nüüd, et ma tahaks öelda, et ära söö ravimeid või midagi sellist, et nagu selles mõttes teatud asjad toimivad, teatud asjad on hea ja kindlasti toimib teatud inimestele, aga lõppkokku, et see on ikka see, et sa pead asja tuumaga tegelema ja selle ja. Ongi ta kõvasti tegelenud. Ongi. Et, ja see, nii sa pääsed sealt välja vaata. Ja selles mõttes, et kui sellel mõelda see, et sa pead ise endaga tegelema sellepärast, et see ongi tegelikult nii otse öeldud, et kui nii võtta, et sa lähed kuskilt nagu väljaspoolt näiteks abi otsima, siis kas sa nagu ise arvad reaalselt, et keegi väljast teab sind nagu paremini või? Selles suhtes, et pigem võtta näiteks oma lähemad sõbrad ja küsin eilt näiteks abi oma raskematel aegadel, mitte ja, ära mine, mitte äärmustesse. Kus nagu asjad vastu pidise pöörd annavad näiteks igasugused nii-öelda mõnuained ja asjad, et alati on see ja põhiline see juurde, millega tegelikult igapäevgi ju me siin kõik koos olema ja mida me tundide viisi, kas või mingite muude asjade kõrvalt teeme, kas või mingi toakoristamised värgid, on ikkagi väga palju mängib muusika, et muusika ongi nii-öelda isenesest kui selline terapeut, et ühesõnaga polegi ju 100%. Polegi vaja kuskile kaugemale kedagi otsima minna, lihtsalt kuula, leia oma õige muusika üles ja nii-öelda võtta Kulge. Mingi pane joogamatt maha ja lase minna. Väga ja otsi vähe. Nii-öelda oma see õige ego jõud ja üldse ükskõik, mis viisil selles mõttes saad ju ennast tervendama hakata, eriti praegustel aegadel vaadake, mis võimalused kas või internetis on, kui palju informatsiooni, videosid no saad ise praegu internet sa võid vab see, selles mõttes kui tahta, sa võid ise ennast terapeutiks nagu õppida, küll, no ongi ei väge, minu mõttes kõva mindset. Jaa, ma ütlesin siia enne väga lahe ei olnud see, et sa struggled, väga lahe on see, et sa sellest julged ausalt ja siirult rääkida ja ma arvan, et seda siis me saame aidata teisi kuulajad vaatajad samamoodi, et ma arvan, me kõik oleme olnud mingis eluetapis mingis tumendamas kohas ja tähtis ongi jah, et sinna mitte pikalt stakki jääda ja ma küsikski võibolla see, et mis sind, milline muusika või asi, ma ei tea, videod, filmid, raamatud, mis iganes,
mis sind inspireeris või aitas kaasa kõige rohkem, mida sa oled tunnud, mis sa oled märganud võibolla? Et, no ma tean, et enda puhul ma võin öelda seda, et mul on mingid räpparid, kelle sisu nagu mõjub nii hästi, et ma kuulan seda ja siis ma juba tunnen end hästi võimestan. Mm-hmm. See ei ole nagu nii mustvalge, aga see nagu käivitab minus mingi süks, et nagu juba natukene leevendab. Ei, no ma arvan ikkagi, sa mõtled nagu, mis on, et mis, mille, ühesõnaga, noh, ma arvan, et ma enne mainisin nagu, et muusika. Ja mõtlegi, aga muusikast, et kes või mis oli see, mida sa kuulesid sel ajal? Sa mõtled nagu stiile ja või mingi kindlalt artiste näiteks. Ja on kedagi välja tuua äkki? Selles suhtes, et... Anne Veisk. Ja alati tuju rõõmseks. Jätke või... Ei, no, ma arvan, et niimoodi konkreetselt nagu ette ei tule, aga ma arvan, et peamised nagu, mida ikkagi, mis on nagu, kuidas öelda, väga palju mõnuaine nagu, kuidas öelda, mõjutanud ja üldse mingites aegades on ikkagi kindlad artistid nagu The Chemical Brothers ja Orbital okay. Ja no võib ka välja tuua siis Prodigy on ja mis on peamine. Et nice. Selles mõttes, et kui võtta need artistid teades, mida nad teevad, siis on nii, et kas sul on selles mõttes, et alati on see, et vahet ei ole, kus sa oled. Need toimivad ikkagi niimoodi, et sa paned nagu mängima ja sa tunned, et kas või oma toas, et sa oled nagu klubis selles mõttes. Yeah. Et nagu ja alati noh, need, mis sul nagu ellu äratavad. Et vahet ei ole, mis ajad on, alati toimivad ühte moodi ükskõik. Ma võiks lisada siia, kuigi ma noh, väga pikalt, ma tean vaata ise kui podcasti edasi viia samamoodi, et ma tean, et aeg on kulunud, eks ole. Et aga lihtsalt selle lühikese asjase juurde lisa kuuldes ei jää kinni sellesse kindlasse stiili, vaid vaata siin antud juhul, vaat need noodid, need harmooniad kõnetasid mind kõige rohkem. Vaat näed siin juhul, vaat selle tüübi lüürika kõnetas mind väga palju. Et pidev otsing toimub kogu aeg vaata. Ja siis kui sa oled, tegelikult see mõjub ka niimoodi, et kui sa oled saavutanud tänu sellele otsingule mingisuguse stabiilsuse, siis just kui äkki need vanad teosed, need mis Mait nagu mainis või igal ühel meil omad, hakkavad toimima uuesti. Kui sa seda aru, mis ma mõtlen. Vahest võib nii olla, et vaata, sul on väga halb tuju, sa kuuled oma lemmik teosed ja sul on siin tunne, et see on mõtetu. Sellepärast, et sa oled juba, su mindset on selline. Siis sul ongi vaja seda nii-öelda ergutit, neid muid lugusi, muid teoseid, need viivad sind rännakule ja siis sa jälle õpid hindama seda, mis oli algupärast hea. Ja nii ka eluga. Siit Elduri jutu jätkuks, et siit mul tekiski see mõte, et vaata muusika kui selline, kui frekventsi on ja erinevatel sagedustel, kas madalad, kõrged, et inimene kui ise on ka ju tegelikult kui vibratsioon, kui nagu energiaallikas, et Elduri jutust mul tuligi see mõte, et tegelikult ongi nii, et sa oledki selle erinevatel aegadel erinevate stiilide otsingul, et ühesõnaga ja siis leiadki selle, mis nagu oleks sinu vastava sellise sagedusega nagu ühtne ja tolles aega. Et ja ongi. Ja ma olen 100% nõus. Ma kõnetan vahepeal Hansu ka siin, et mis sind võibolla sellistel raskematel aegadel aitab või inspireerib jälle, ütleme, püsti tõusma ja tegutsema? See peab olema muusika, see võib olla ükskõik, mis Hans, ma ütlen, et natuke ka sinu eest, kui on näha, ehk siis iga päev tuleb siia uus asi. Ja see... Kas tatoveering või muskel? See ka kindlasti, sellepärast see on üks tervise võti. Ma ütlen enda... Ja aga ma võin Ansu koha pealt üldse öelda nii vaimselt, aga ma arvan, pidasin silmas rohkem nagu tatoveringuid, et ma arvan, et ma vastasin ka natuke Ansu eest, aga ma arvan, lasta räägib ise. Ma arvan, jah. Õige, enne. Ütleme, ja on see. Ants vähemalt ütle, et sa on mu nõus. Ma ei ole kindel. Okay. Mees iga päev tatoveerib end. Ja, no ütleme aga... nii, et nädalas korra. Laske Ansul rääkida. Tegelikult Ans mulle ütles, et tal on vähemalt see, et kuidas sul oli Ans, et aastas... Või lihtsalt varasta meetri. Rääsenäga, okei. Ehk siis aastas on 12 kuud, iga kuu üks tatuvering. Punkt, okei, lähme edasi. Nii, No nii, oleme reklaamipausilt tagasi. Ja me jäime pooleli sellise koha peale,
et rääkisime siin pisut, keda mis inspireerib ja mis rasketest aegadest üle aitab või uuesti siis püsti tõusta, kui oled korraks nii-öelda stakkijand või kukkunud. Et ma küsiks tegelikult, ma arvan sama küsimuse nii Hansu kui Heldori käest, et alustame Hansust, et mis sind siis rasketel aegadel aitab siis jälle rajale saada? Ma saan selle hästi laialt välja tuua ühe lausega. Ehk siis mind kõige rohkem aitab see või noh, ma leian inspiratsiooni kõige rohkem sellest, kui on artist või üleltse sõike loomingu inimene, kes suudab väljendada neid emotsioone, mis mul parasjagu on ja neid mõtteid paremini kui mina ise. See on jälle päris kompaktselt kokku võetud. Ja. Ehk siis, et vahet ole, kas see on filmiresissöör, muusik, ükskõik. Et kui ta suudab seda väljendada, mida mina tunnen, siis ma loomulikult lähen inspiratsiooni sellest. Ja kuna meie emotsioonid ju muutuvad ajaga, siis muutuvad ka meie maitsid ja need asja. Ma arvan, et see meie sisemaailm peegeldab seda loomingut, mida me tarbime. Ma olen nõus. Aga on sul kedagi välja ka tuua, keda sa soovitad võibolla vaatajatel, kuulajatel ka jälgida, kuulata, vaadata? Jazzist võtaks kohe Nina Simone. See on üks mu lemmikud. Ja siis Miles Davis. Ja folgist ma ütleks Bob Dylan. Täna ma olen uuesti hakkanud palju kuulama. Praegusest hip-hop maastikult ma ütleks, et ma kuulan kõvasti Suicide Boysis on sõike, nüüd on juba hästi sõike tuntud ja teatud ja sõike suht basic asi, mida kuulata, aga kõige rohkem mulle hetkel läheb peale sõike bänd nagu Death Grips. See on sõike industrial hip-hop trio. Okei, ma ütleks, et minu jaoks polnud ükski neist väga basic, et minul täitsa avastamata maa veel, et ja ma arvan kuulajatel ka, kindlasti on häid tegijaid siit. Ma olen märganud, või noh, ma kõndisin üks päev Pärnumäel ringa ja märkas, et tões kohvikust lasti suuesseid poise lihtsalt õue välja. Päriselt? Jah, ma olen nagu okei, nüüd on see juba siis nagu nii, noh. Ma mõtlesin, sorry, et ma vajale segan, aga ma mõtlesin, et ma saadan universumisse miskit, sest ma tähelsin siin midagi. Et Marko, kui sa mainisid, et ta väga kompaktselt ütleb oma mõtteid, siis tegelikult see pseudonym võiks olla WinRAR. See on päris. Või WinZip. Jaa. HanZip. WinZipiga on see nali, et mingi meem on ka selle kohta, et... Ta kogu aeg pakub vaata seda, et uuenda mind või osta mind, aga samas ta kunagi ei lakka töötamast. Jah, see on WinRAR vist. On see et sa võid võibolla nagu mõtestada seda mõtet edasi. Et sul sama teema vaata võibolla, et sa kunagi ei lakka töötamast. 30 päeva võib proovida, aga olen alati olemus. See kõlab nagu mingi Tinderi pick-up line. Jah, see on ka see isiklik Tinderi pick-up line kindlasti. Mu Tinderi pick-up line, või see minu Tinderi paja on nii pikk, et võin oma peaga suukse piida murda. Okei, makes sense. Okei, mõnus fun ka siia tõsiste teemade vahele. Mis meil siin veel lähitulevikus plaanis on? Mis me saame reeta? No vlooga tuleb kindlasti, podcast tuleb kindlasti, uus saateformaat. Ja meil on üks saateformaat välja tulemas varsti, kus siis nii palju saab nagu öelda. Ma arvan, võib natuke spoilida. Et... See, ütleme niimoodi, et see on reaktimise ja podcasti vaheline asi. Jah, et see ükkis nice. Asi. Ja, et võime nimetuse võibolla segmendi. Kui ütleme või ütleme? Te olete väga salajas. No ma arvan, et seda on peagi näha ja kuulda. Et ütleme nii, et nagu sa käisid välja selle veksli, ehk siis praegune meile just kui meie vaatajad vaatavad, siis on keldrist välja vaata. Mm-hmm. Et siis on neid keldri nii-öelda sünonüüme või neid on nagu, neid on ja neid tuleb. No täna, kui me räägime teemast keldrist välja, siis täna te olete jõudnud, see on otses mõttes keldrist pööningule. Ja see on äge. Susi Studio on siis ka Rapla Kultuurikeskuse pööningule ehitatud, kes vaatajatest ei tea. Ja siit tulebki minu teine küsimus, et kas on veel tulemas selliseid külaskäike ja olete mõelnud, et võiks veel kuhugi minna Kambakesti juttu puhuma? Ei pea olema kindel mingisugune saade, mida te ei jahite võibolla, aga on teil see mõttes olnud? Mõttes on küll on.
Mul on kõvasti nimesid, keda mina tahaksin podcasti. No nii, samas võibolla on hea võimalus välja öelda. Aga ma veel ei hakka. Las marineeruvad. Ja. Vart võtavad ise ühendust. Geenius lihtsalt laseb sul marineerida. Vaata, ta ei chase the attractive. Tulge, võtki ise ühendust. Issi loppa. Siit saab ikka magused kontenti. Ja saab küll, et Hans alati peletab inimesed. Hans on täna hoos. Kui ma teil külas käisin, ma nägin teid kõik esimest korda ja mulle alguses tundus Hans kõige sõiksem tagasõldikum ja vaiksem tüüp, aga näed, täna ma ütleks, et särab. Ma olen kaotiline inimene, üks päev ma olen vaikne, teine päev ei püsi mul suugin. Ta on Kanye West, vaata, ei ole oma ravimeid võtnud praegu. Me rääksime enne nendest nimedest, et Stativi Wonder oli teemas. Mul tuli veel üks eestikeelne nimi meelde, Kanye West. Kui ta ei joo, siis ta on Kanye West. See on nagu teada meil. Paadi peal näiteks kulub ära. See on päris hea. Ei ole päris Sten seakael. Sõber Kanye West. Meil on nagu... See on päris hea. Ta ongi meil Kanye West. Meil on pundis sõber Kanye West, ehk Eldur keelega. Me siis nüüd varsti peagi nagu Pärnusse tagasi läheme. Kuulge. Ei, tema on meie Kanye West. Kuule, nüüd teekski või õppesõidu. Tagasi Pärnu, ehk siis teeks ära küll, aga... Las ma proovin su sidurit. Ei, unist edas. Ei. Kuidas see kõlas? Las ma proovin su sidurit. See on nagu mingi uus laul. Mingi viie miinuse uus laul võiks olla siuke. Las ma proovin su sidurit. Jaa, näiteks. No, Pemmi luued kummid riimiks. Või midagi taalist. Sidur pidur kaas on olemas. No aga mitte, et ma proovin su sidurit. Aga hea küll, kuule see siduri nali, see läheb nii julmaks ära, et pigem tuleme tagasi loome peale. Ma arvan ka, et siin ongi paslik tegelikult saada kokku tõmmata ja ma küsiks lõpetuseks seda, et võibolla tahate ise midagi veel rääkida, mis on südamel, mida me mingi teema, mida me täna ei puudutanud, anda midagi meie kuulajatele, vaatajatele, võibolla enda kohta mingid huvitavad infokildu või ongi, et äkki ma ei tea, kus teid jälgida saab või midagi sellist. Kindlasti kus meid jälgida saab Kelder Records. Igal pool. Põhimõtteliselt Instagram. Ja, ma arvan, et põhiliselt sotsiaalmeediakanalid ja ega meil eriti rohkemat nagu reklaami. No, see on nii, et YouTube Kelder Records, Instagram Kelder Records, TikTok Kelder Records. Et need on põhiliselt kohad. Subscribe'iga, follow'iga kindlasti. Ja, aga ja kindlasti mind kui indiviidi Amfida Cat Instagramis saab jälgida, saab mulle kirjutada mingid põnevaid projekte. Tulles tagasi korraks selle Keldri viie aasta plaani juurde, siis kindlasti ma arvan, ma külastan kui mitte kõik koos, siis kindlasti mina, aga ma arvan, me kõik koos. Külastame seda kohta veel. Siin oli, me siin tegelikult kaaritagustes jamisime ka siin. Siin oli päris põnev, päris vägev, et kindlasti teeks seda veel. Siis juba teeks mingeid reaalsed salestusi, ma arvan. Ja tulles tagasi sotsiaalmeedia juurde, siis reklaamin siis maribustudio.com. Hetkel domeen on olemas, leht ei ole veel üleval. Null kontenti. Aga kohe on tulemas ja Instagram on täpselt samamoodi maribustudio. Ma panen kõik need kasulikud lingid siia alla ka, millest me täna rääkisime, et saate kätte. Ja Amfi album on tulemas mingi hetk. Ja see mingi hetk ei ole kuigi enesekindel. Ma ütlen meelega. Ma tegetan hea, mis ma seda ütlen. Ma ütlen sulle lause plaani. Amfiga on sellasi, et ma olen kindel, et see on maailmatasemel. Ma olen suht kindel, et kui ta panna sama väärsete artistide kõrvale, siis ta ei kao ära. Ta paistab välja. Ma olen selles kindel. Ma tean seda, et mul on võimalik sellega saada mingit sorti label deal. Ja sellepärast ma ei ole teda lihtsalt sedasi plaanid välja lasta, et ma lihtsalt tropiks. Et mul on mõtted. Ma olen liikunud selles suunas juba, et teatud inimestega kontakti saada, seda albumit neile lasta, seda mõtet välja käia, et äkki just kui saaks Amfit sainida. Et ja see on see põhjus. Kõlab nagu plaan. Sellepärast ma ei ütle, millal ta välja tuleb, aga ta tuleb välja ja ta on üliäge ja ma arvan, et sa tead ise seda, et ta on üliäge, et sa oled saanud kuulda. Võt, see oli juba, siit juba peegeldus seda enese kindlust ja tundub, et sa tead, mida sa teed, sul on siht silmes ja plaan paigas.
Ma küsin siukse asja ka, et kas mõnda singlit äkki tuleb või mingit sneak peek midagigi rahvale, sest et tegelikult sa oled päris palju juba öelnud, vaata siin juba teine saade, kus sa räägid sellest, et sa ajad rahva näljas, et sa anna midagigi. No, ma võin neile nii palju anda hetkel, et Amfi selline palett, maitse palett võiks just kui olla meie YouTube'is või minu siis TikTok'is või siis Instagram'is reelide all olev selline, kus ma aegajalt siis nagu Novation controllerite taga jamin. Ja üks nendest lugudest, mis seal käib, tegelikult on tulev Amfi single. Mm-hmm. Aga hetkel ma olen otsustamas, kuidas täpselt need asju nagu välja lasta, et okay. Mis on see kõige õigem otsus. Aga sealt vähemalt me saame sellist snippetit ja kuulda, et mis aura või vibe see Amfi on. Okei, okay, et midagi ikka saab rahvas maitsida ka juba vaikselt su sootsmeediga. Selles suhtes küll, jah. Väga tore. Ja mu storyt kõik ma teen selles mõttes, et tegelikult kui sa oleksid väga selline Sherlock. Ma olen näinud. siis jaa, kas sa oled näinud mu hip-hopi ja siuksid muid projekte, aga tegelikult on täitsa eraldi olemas seal üks mull siis nii-öelda või nagu kus mul on kogunud storyt, kus siis tegelikult ma jäädustasin Amfi albumi, kui ma Amfi albumit tegin, siis ma jäädustasin storysi või nagu postitasin storysi, kus ma seda lõin ja tegin. Ja tegelikult seal on tegelikult see hea sneak peek olemas, okay, kõik okay. Lood tegelikult on seal olemas. Nice. Et, aga lihtsalt te kuulete neid siis nagu telefoni maigiga. Aga minge vaadake ikka, sest et saate aimu sellest, mis kraam tulemas on. Ma võin kinnitada, et kes vähegi sellest elektroonilist muusikat kuulab, see on päris suur asi. Et äge projekt. Ja jah, need viimased asjad ka, mis sa stooris oled jaganud, et neid jamme ma olen ikka näinud, see on päris äge ja jätka ikka. Ja aitäh sulle. Kindlasti ma nagu rääksin siin kaadritagustes, et ma ju jagan sulle asju, kuula, tee, üllata gee. Ja. Aga ma küsingi siis teilt ka lõpetuseks, et on teil äkki värsti midagi välja tulemas, mida on teete ka muiss ja sina ka ju fotograafia ja mida iganes, et kus teie loomingut näha saab ja millal? Mul on SoundCloudis 2 beat üleval, mis on võibolla päeva kahega tehtud ja ma mingi hetk nagu rakendasin sama ideoloogiat, et lihtsalt tee. Et siis need 2 tükki on üleval, aga mul hakkas tulema sükest kraami, millega ma tunnen tugevad sidet, nii et nüüd ma olen hakanud ka sinna peale kirjutama. Ehk siis ma loodan suveks saada valmis ühe singli, mille ma avaldan siis kelle rekord sealt ja teen ise ka muusikavideo. Ja siis üritan showcase'ida ennast vähemalt videograafina, geenisena ka. Ja siis ma hakkan oma käekirja inimeste ees looma, et ma olen siuke suht värske. Ikkagi ka, plan paigas tundub. Super. Ja mul hetkel nagu niimoodi ei ole midagi ette näidata, kuigi mul on nagu taustal väga hullu kraami, mida sa isegi nagu oled juba kuulnud, selles mõttes, et mida ma ka teen. Tegelikult sul on kolme trackine EP, mis on vaja ära masterdada. Jaa, ütleme nii, et on olemas, lihtsalt on vaja see klik teha, et avalikustada. Ja siin ongi. Ega muud ei olegi. See ongi niimoodi, et nagu tüüpiliselt, et kõik on, aga jah, selles mõttes see viimane lükke, et näidata seda ole veel teinud, aga ma arvan, et see peaks, ma arvan, et selle aasta sees kindlasti juhtuma. Siin teine kord aitab selline sõbralik togimine, et mul ka, miks mul on hea meel, et mul on tiim ümber, mul sama teema, et teen oma lood valmis, ma lähen eluga edasi, ma juba kirjutan uusi lugusid, mis iganes, ja vanad lood jäävad sinna kuhugi marineeruma. Ja see on hea, kui tiimist keegi ütleb, tovai, kuuled, kaua läheb, paem välja, et sul ei ole midagi nagu häbened, et see kraam on ju valmis, et lihtsalt reliisimine. Mis ei tähenda seda, et peaks nagu lambist selle reliisima, ikkagi release plan peaks olema, nagu Heldur ka rääkis, et mingisugune game plan, et kuidas siis hakata turustama ja turundama oma muusikat. Et teile no jaa, mul on igapäevaselt Heldur on see, kes nagu turjale elab selles mõttes, et miks ei ole, miks ei ole. Mida sa teed, nagu mida sa teed oma eluga, vaata. No konkreetselt nagu selline päris tõsine, nagu vahel selline endast välja minev hoiak on ka. On.
aga sealt on nagu tunda seda, et järelikult siis seal taga nagu peab olema midagi. Mina ütlen, pigem see näitab sõbra poolt sellest hoolivust, et ta teab, et seal on mida kanda. Ja ma seda mõtlengi, et kui nagu lähedane inimene juba endast välja läheb sellepärast, et miks mul nagu asjad nii on, ju siis ma pean tundma ka seda, et nagu midagi on valesti minu puhul, et nagu on mida näidata, aga see ei näita. Niimoodi, et avalikkuse ees kuidagi nagu teistmoodi, sest noh, seda on nagu tegelikult ju aeg ka näidanud, et seal tagant poolt näiteks 90-ndatest või kes need artistid nagu kõik näiteks sealt tulid niimoodi ühe hüppega näiteks oma esimese singliga ja nii edasi, et noh, samamoodi võiks ju mõelda, et üks kord on ikka see esimene kord on ja muidugi. Ja muidugi, see ei pruugi ju õnnestuda, et see võib ju, sa võid oma nagu singleid, ma ei tea, aastate läbi nagu lasta, on ja ei pruugi midagi juhtuda, on ja, aga noh, ongi. Kuigi huvitav on see, et ma lihtsalt mainin siia juurde, et vaata, me oleme tõesti veits liiga humblid, poiss on tegelikult lava peal olnud enne meid kõiki oma vennaga, ta on olnud tegelikult päris paljudel üritustel, ma mäletan põhikooli ajal 6-7 klass, 8, kus oli lihtsalt nii, et tüüp oli reaalselt ära pidevalt, sai vabastuse nii-öelda tundi. Okei, okay, selles mõttes, okei, okay, Eldur, sa võid rääkida, selles mõttes on põnev, et see on isegi, sa võid minu eest rääkida, sest ma kuulangi praegu peast. Selles mõttes, me natuke fleksime, ma ei tea, miks nagu ta ei tee seda vaata, et koos Tabefixiga kodusoovis grillitud, sest et koos said, ma ei mäletanud, käisid nagu baskingut tegemas vennaga, nagu Poola, tähendab vist Läti, Leedu, Poola, Saksamaa, niimoodi käisid tal mitu nädalat Praha, ära. Ja siis Dresden, põhiliselt Tšehoslovakia ja sealt nagu tagasi. Ja siis nad said kokku seal, kui me eksid ABFX-iga, vist tegid mingit kogemata vist nagu mõlemad tänaval. Ei, ühesõnaga, et see sai temast nagu alguse, et me üldse selle tripi nagu ette võtsime. Et asi pidele, algas sellest, jah. Et üks meist ka, üks oma pundi inimesest siis esimest korda tõi Tabefixi üldse nagu Pärnusse ja siis oligi niimoodi, kus me oma vahel nagu ka koos nagu jämmisime ja üldse grillisime ja sealt sai nagu kõik alguse, et kus tema rääkis, mis elu ta elab ja kui suured nagu tema plaanid ja värgid on ja siis me mõtlesime tõesti, et me teeme ka selle tiiru ära ja sealt nagu läkski edasi. Ja, et see oli põnev. Ja tal on selles mõttes vend, noh siis me fleksime natte ja venna peal ka, vaata vahet ei ole. Tuleb teha, vaata, nagu ma õpin, et fleksime. Jaa, ei, no selles on mõttes. Vend selles mõttes, tüüb, noh, nad on väga palju kolinud selles mõttes ja sa öelda, et praegus on su kodusse, aga tihti peale vend korraldas kui üritusi, kus panasse ja eks ole, süksed nagu tolla ja suured tegid, käisid külas vaatas stuudiot ja ka väga tuntud nii. Selles mõttes nagu on jabureid asju jaa, olnud selles mõttes, elus. Aga see on täpselt see, et võib ju vanu aegu meenutada, et kui nii võtta, siis teismelisena on väga suurt elu nagu laialt nagu elatud ja noh, siis ongi nagu see nagu teadagi vaata, et mingi periood sa saad nagu seda ilma näha ja tunda ja siis ongi niimoodi, et ega stabiilselt ju sinna jääda, et siis see ongi nagu enam vähem need tõusud ja mõõnad. Täpselt. Et selles mõttes see on raske löök teilt kõrvalt vaadata, see on see, et vaata, kus ma okei, okay, 2 minutit siis lähe rohkem, aga see on hea topik selle koha, et on kui sa oled sündinud kuskile ja sa oled päris kõrgel olnud, niimoodi, et paraleelselt näinud, kuidas sinu oma inimesed kuskile jõuavad, siis on raske nii-öelda sealt nagu see hüpe teha või niimoodi, noh, kui just kui kõik läks uuesti mitte negatiivses mõttes alla, aga sa saad aru küll, et noh, et asi vaibus. Ja siis just kui nagu recreateida seda või midagi suuremat, no vaimselt tekitada selle olukorra, et ei ole võimalik. Ka tegelikult kõik on võimalik, sest et nähes, ma meelega takistan Mailul rääkimist, on see, et tegelikult aitab, noh, et sul on 2 fucking EP-d, sul on üks, mis sa oled keldrist teinud, mis peab ilmavalgust nägema ja enne seda oled sa teinud Raekülas, millest me ennem rääksime ka veel ühed 3 sellise EP, fuck, sorry, et ma ropendan, stemmid, tee ära, läheb miksi, masterdusse, laseb välja. Ma siin kohal mainin ära, et ma olen seda rough mixi kuulnud ja see rough mix juba kõlab paremini kui enamus inimeste päris mixid, tegelikult. Yeah. Ja kui ma nüüd, mind isiklikult kõnetavad need lood väga, et tihti elektroonmuusikaga on raske, tihti mul luua sidet, sest see on nii oversaturated nagu, nagu praegusel ajamomendil, aga need lood töötasid koheselt. Ma postitasin Instasse story,
kus ma ütlesin oma lugu ja mul pole kunagi on nii palju inimesi, kes lihtsalt tulevad küsivad, et mis lugu see on, kus ma seda kuulata saan. Ma ei... Nii et see, et need loopead välja tulema. Esimest korda saan teada. Ma olen päeva vaja lüüa, sest et ta ei jõua kohale. See oli aasta aega tagasi. Okei, aga mis lugu? See, mille beat lonkas. Ma ei oska sulle niimoodi. Okei, sa mõtled nagu see, mis ma sulle esimest korda nagu keldris lasi, mis oli nagu esimene üldse keldris tehtud lugu. See tempokas lühik, tugev, lonkav. Tean, tean, okei. Ei, see on mulle praegu väga, väga hea vastuga juba, et on nagu ütleme, ma ei teagi, et ta seda tegi ja et sealt nagu midagi niimoodi. Ei, mainisime Ingvar, kui siis ka vaata ja siis me rääkisime ka veel sellest. Jaa, seda ma mäletan. Ja neid on palju, ma ei neid on palju olnud. Ma olen ise samamoodi paralleelselt olnud, et nagu reaalselt lihtsalt sinna intervention toimub praegu, et selles mõttes Mait nagu lõpeta ära, lihtsalt lase asjad välja. Me teeme petitsiooni reaalselt, mingi Mait lõpeta ära, panna asjad välja, siis me hakkame allkirju koguma. See on nii kaval plaan, vaata. See ongi, üks variant veel, mida teha, on see, et usalda sõpru. Sõbrad ütlevad sulle, et tavai, nüüd juhtugi, mis juhtub. Me paneme selle asja välja ja kui sa ise ei vajuta seda launchi või starti nuppu, siis lasu sõbrad teevad seda, kui see on nagu valmis kraam. Sest et... Muidu see jääbki sinna ja sellest on alati nii kahju, kui sellised head asjad või siuke nagu talent jääb kuhugi peitu. Sest tegelikult mõtle seda, kui sa jagad seda maailmaga, siis sa kunagi ei tea, keda sa võib puudutada, keda inspireerida samamoodi võibolla mingitest raskedest aegadest aidata üle saada, kuna see muusika kõnetab neid. Me mitte kunagi ei tea seda, mis hakkab selle loominguga siis juhtuma, kui see on tegelikult välja tulnud. Yeah. Et isegi, kui siin ei toimu mingit plahvatust, et see läheks mingi ülemaailmseks või mis iganesene, mis näiteks minu jaoks on alati hästi oluline, kui ma muusikat avaldan, see, et mida huvita isegi enam nii väga need numbrid, aga kui vähemalt üks inimene ütleb mulle tagasisideks, et kuule, see lugu puudutas mind, et see läks mulle korda, siis minu jaoks on see palju olulisem. Yeah. Ma mainiks siin kohal selle ära, et ma nägin... Kõige instas vist, et Tyler The Creator ütles, et vajuta julgelt seda launch buttonit sellepärast, et näiteks, nüüd ma räägin nagu Tyler The Creatorist, et siis ta ütles, et tema on YouTubeist, ta uurib igasugused channel, et ta leidis mingi tüübi oma kruusse, kellel oli reaalselt 6 vaatamist YouTubeist. Sa ei tea kunagi, kes sind vaatab ja kuhu see viia või? Ma võin selle paralleele tuua, et Hans Zimmer... Justin Bieber? Ei, aga ma räägin, see on Hans Zimmeri taktika või strateegia, et ei kindlasti tea. Hans Zimmer nagu loob, noh, seda teete nagunii, et ta teeb filmimuusikat ja üks peamisi. Aga temaga leiab, tale meil YouTubeist chillida, ringi konnata. Ja ta leiab YouTubeist samamoodi 10 subscriberiga inimesi, kes talle kõnetavad, kes mängivad pilli väga huvitavalt ja kutsub küll. Nad teevad koos muusikat. Tegelikult. Ja on. Lõppkokku, et see ongi see, et ei ole tähtis see reaalselt see number selles mõttes, et vaid on tähtis see järjepidavus. Ja selle järjepidavusega, no muidugi õnne on ka vaja. Aga siiski tegelikult... No ikka. Järjepidavus all ongi see, et aktiivselt pildis olla. Sest näha on ju, et kõigil on see, et nad on ikkagi oma asja ajanud ja kuskilt lihtsalt on lihtsalt see võimalus avanend, et keegi on tahtnud selle venna... nii-öelda suureks teha. Aga sa pead ise ka olema neljas. Sa pead ise ka neljas olema, et ja ise võib-olla ennast ka suureks tegema. Aga ma tahaks... Loomulikult. Väga palju on vaja seda, et showd nii-öelda enda poolt. Aga ma tahaks tuua nagu võib-olla punkti selle panna. Muidugi sina olid host, sina otsustad. Aga just selle koha pealt, et võib-olla Kelder Records ongi tegelikult nagu tuumalt. On ta meile kolmele, nagu ma mõtlen nagu tuumalt. Et meile kolmele kui muusikud ja meile kui loome inimestele neljale koos Frediga, siis ja Fredi või tähendab Ats samamoodi, et viiekes ma defineerin need natuke erandi, nagu muusikud, siis kirjanik, noh, Fredil on ka tootud palju tiitleid, aga ühesõnaga ütleks siis nii, et meie kui loovad inimesed oleme esmalt ikkagist loonud endale meediumi, kus me toetame üksteist kõigepealt ja üritame üksteisel see probleem välja saada. Just nimelt see probleem, et ma ei ole piisavalt hea või et kuule, see ei kõla nii, nagu ma peas ette kujutan täiesti või et no ühesõnaga kõik need seinad me üritame üksteiselt ära võtta, sest et vaakumis tööd teha üksi, sa võid olla oma kõige suurem vaenlane, sa võid olla enda kõige suurem sõber, aga tihti peale loov inimene enda kõige suurem vaenlane, kui ta on oma mõtetega üksi. Nii et see on keldri tuum ja kõik üleend tuleb nagu selle ümber. Väga, väga ilusad mõtted. Ma arvan, et see tegelikult tõmbaski päris hästi tänase saate kokku.
et mida ma võib-olla omalt poolt teile siit kaas annan armsast Rapla kodulinnast, et mina olen teid ausalt nagu väga-väga kaugel nähes ja kuulnud seda, mida te teete, nii et lihtsalt taguge seda rauda omas elemendis edasi ja ongi just, mis me rääkisime sellest järjepidevusest, et ma arvan, et see on see, mis teid ka lõpuks viib sinna kohta, kuhu te jõudnud. No pead. Võib öelda, jah. Thanks. See on võti. Aitäh sulle, see on hea kuulda. Aga tänan teid, et võtsite selle pika teekonna ette. Loodan, et teil oli tore päev, saite sinna jämmida ja missi isegi teha ja loodan, et saite ka toredat vlogi materjali. Ja vaatame Fredile otsa. Minul oli igatahes teiega väga tore ja samamoodi. Ma tunnen, et me võiksime veel teha koostööd. Kindlasti. Kas siis, ma ei tea, muusikat luues või kuidas iganes. Jõule üldse. Aga me jääme suhtlema, ma usun. Kindlasti. Et on olnud tore kontakt ja siin peab tänama ka Merlinit, kes meid ja, kokku aitäh sulle. Ja aitäh ka sulle, et meid siia kutsumast ja selle tripi eest siia ja... Väga vägev. Näe, on. Kordame. Kindlasti. Aitäh. Ja aitäh kõikidele, kes kuulesid, vaatasid. Näeme teiega juba järgmises osas. Tšau.